Takutubaka Pharisee do Bakite Luka Serudisi ko Sabur Silvi Yesibatu a Idiga Bata Pato Palo Odo Kilo Givesu a Hilo Mimi away to Gani the Miba Agedi Kaye Pala a Batoto Atani Kabata Solo Olo Do Pala Solo Atani Kabata Batoto Olo Tulo mutula taso iglu the blessed voices ilo tini pagkutinya atho tuku baka Yeshu tatolo tolo gladiyula ame tagdodo baka wa Pharisee do bakitwe ginilo tagdodo plawe phe luka asuru risi kho sabu risi tulo risi luinilo tagdodo uta thoda ta pato palulo tadawe do papla thoda solo talo yo amenya liu puinilo Ke mo bagasato hutinya atho tuku baka tatedola aredo inirike Yeshu te tagdodo ido siwe Pakia le thosu taluhi Di to agakhiba tiku patalo Dagani mewe pa Pharisee Do agadaga mewe pa khitwelo Pa Pharisee usathawe de Buddha Do khiba tiku patalo si Yesibuna lagasaya La yitame pa gusu plosuta Pa mata utato Pa ebotadi pa ga toba akunilo Yesibuna yitlo ga do pa khitwe dagani akulo Hiduta ota nu kiblo ko nui de do le yita henu kelani yehina apurisi de pulo mimi pa khitwe de gani o sothawela talo ayi do dekli thoda le emesu mukuba mimi aweda de lo atana pwa do siwe kasaya tu knyo ta knyo la ya wata de ba pho de ga ini de ke Yeshu siwe yesiba de ba tu pa khitwe de ga Do the me pa Pharisee de gabane to we lo we la gasaya amenya phe aweda ki sui hini lo agedi kiye pa la apa tho tho ata de ga la ni kabata solo o do kiye pa la solo ata de ga la ni kabata pa tho tho o lo takatu do ba kha pa Pharisee do pa khitwe ge to lo pa ba kha ta ma lo lu do pe do de chini lo de ta solo ta la ya amenya Yako sado lui sabur sisi we salo tu tala kesa amenya dege do kepa thotho tulo pakhi twe po ta solo ta do tukui kenya thota ta gnyo du ne pwa ta ridola ta tu buta su ya ulata solo ta alo tu lo pata de ba do pata lo ba le ya la ko po ogoni lo ta do po ba kha so pa so da we phla phe tha si tho putro yu yes it phe so da we solo ta Do olo atade bado huchini yo atata ganyo mita dola sugumo do bakha ta solo tale yo amenya ni lo ki ta u ta thoda ta pato palo lo tada we rome sado ta sabuki sita siwe agedi pakhela mata de bado de kluni ba yo ala go ba pa Pharisee ta patu patala amita pato palo lo ta Bata ta thoda o khopro to we ro ta poya lo ta no ba do te tu lo pa no we lo pa ko ga le lo ba yo ata plata ga mani lo ta do ba kha pa tu pa do ga phla phe ma ku saru si sabur si nui de la kisiki la ame pa ga la ana we la ata mi ta to ni la pwe we li pa phla tho ta pa to pa lo ta da we ata lo ba yo do ta lo ba le ta solo ta no le yo amenya ni lo di besok mo thi ro thu tu troki bata omula ta ko to do ba kha pwa Pharisee do ba khi twe age to mo bagati no to ko le bagatu bu bata su yo o le ta solo ta ha she ta pa to pa lo bata ra we do tani tho bata le yo ata ta gnyo le ta pa to pa lo ta o ne de ke ta blu do ma le he gna we ta so ye glu The blessed voices letaninya ini lo ta te do podkai me do to ge thobanatani wita su like share do subscribe ke ne thona ta chi ba kha do dlu ne la le ne ta solo ta do huchini yo ta ta gnyo klo kle la comments aputi si ko ni lo ti lo ta le kha sunya do mon ku huchini ta du ta pho le ne ta solo ta le yo amenya thobo ke
မော်ရွာဆိုရင်နာ